October shata yawng a shawng na laban, Karai Kasang hpe nawku daw jau sit shang wa na matu, anhte myit masin hpe hkyen lajang da ga. Yawng a shawng ai asak hkrung ai mungga langai hpe anhte madat hkam la ga. 135 lang na Shakawn Kungdawn kaji 1 kaw na 3 du hkra hti nang nngai. Haleluya! Yehowa a mying sang hpe shakawn mu, Yehowa nta e daw jau nga nna, anhte a Karai Kasang a nta a wang e nga ai Yehowa a ali ama ni e, kungdawn mu. Yehowa hpe shakawn kungdawn mu, kaning rai nme law, Yehowa gaw mai kaja nga ai, shi a mying nsang hpe mahkawn mangoi mu, kaning rai nme law, dai gaw ngwipyaw nga ai. Ndai ahkying aten hta dai ni, anhte hpe mungga shalai ya na rai nga ai, sara lata da ai, sara chyum mungga hpe anhte rau sha hti hte jawm hkam la ga. 46 lang na Shakawn Kungdawn laika, kaji 1 kaw na 3. Karai Kasang gaw anhte a shingbyi shara hte n-gun rai nga ai, ru tsang ai aten e karum na jin na chyalu rai nga ai. Dai majaw, myit ning a ga galai mat wa nna, nammukdara ka-ang na bum ni awam nga timung, hkaleng ni wung nga nna kanawng nga ai hte, dai ni rawt hta ai a majaw, bum ni ashun nga nga timung, anhte n hkrit ra ai. Tsaw htum ai Madu Karai Kasang a nga u ga law. Dai ni, anhte hkam la na ga baw hpe lata sa nngai re. Karai Kasang gaw anhte a shingbi shara hte n-gun rai nga ai. Ru tsang ai aten e karum nna, jin nga chyalu rai nga ai, ngu ai mungga ga baw hta lakap rai nna, anhte n-gun jawm la ga. Anhte mungkan shinggyim masha ni rai ga ai re majaw gaw, dinghta mungkan ga kaw e prat pra nga ga ai. Karai Kasang gaw shi a ga hpe madat nna, Karai Kasang ra ai hku shinggyim masha hpe asak hkrung shangun mayu ai, shaloi ngwipyaw ai, kabu gara ai, chyeju hte hpring tsup ai asak hkrung lam byin tai shangun mayu ai. Rai timung, shawng na anhte a kaji kawa daju rai nga ai, Adam galaw shut kau ai yubak mara majaw, shinggyim masha gaw ru yak tsinyam, tsindam hkrum ai, dai rai na she hki si ba si ai, jam jau jam hkau hkrum ai, si hkrung si htan hkrum ai, yawn hkyen hpa hte rai hkrum wa sai hku re. Dai re ai majaw gaw, dinghta mungkan ga kaw e Karai Kasang shatawng shada da ai lam hte seng nna, Karai Kasang myit du myit dik ai 100% i, tsa lam shadang latsa tup ngwipyaw kabu gara lu na lam n mai byin mat ai. Dai re majaw Karai Kasang gaw shi a sharawng awng ai hte maren shi ning ngai nga ai sumsing mungdan hta tsa lam shadang latsa tup hpring hpring tsup tsup ngwipyaw kabu gara lu na matu shinggyim masha matu lajang da ai. Anhte a nga shara lajang da ai re. Rai timung, ndai dinghta mungkan ga gaw anhte shinggyim masha hku rai na prat pra taw nga ai ten daw re majaw gaw, mungkan ga a ru yak tsinyam law law, shoi hpa shoi rang law law hkam sha ra ai. Myit jasat ai lam hta tinang myit ai gaw grai jaw na sai ngu na myit timung, Karai Kasang a ningmu hku yu shaloi bai shut taw, tinang shut shai ai a marang hta mung, tinang manu jahpu jaw ra sa gaw. Dai re majaw, myit ru ai, myit tsang ai lam, myit hkri li li lam law law byin pru ai. Dai majaw, ndai dinghta mungkan ga kaw gaw, mungkan shinggyim masha ni ru yak tsinyam hpe hkrit taw ai, yawng hte hkrit ai. Ngai Japan mungdan kaw e du ai shaloi, Japan amyu sha ni hpe ngai san yu shaloi, hpa baw tsun a ta nga yang, Japan amyu sha ni hkrit ai gaw, ndai nnang nawn hpe hkrit ai da, nnang nawn ai i hpe hkrit ai, tsunami hpe hkrit ai, dan na she mu achye hpe mung hkrit ai, kawa hpe mung hkrit ai da, hkrit ai gade da, mali nga ngu tsun ai, mi jaw gun je hkrit ai da, kawa hpe mung hkrit ai, hpa majaw nga ai, tsawra hkrit hkungga ga rai na re. Rai timung, kaga hpe hkrit ai gaw tsawra hkrit hkungga hku gaw myit n rai kun? Ngai nbung laru hpe grai tsawra ai law, grai hkrit hkungga law nga na i, n mai byin ai. Dai majaw, dinghta mungkan ga kaw e, ndai lam mahkra ru yak tsinyam hkrum taw nga ai, nnang nawn hkrum chye ai, rai na she, hpa baw naw rai taw nga ta nga shaloi she, ndai lamu marang du hkra ladaw a majaw jam jau jam hkau hkrum ai lam law law nga. Ngai ya ndai Chyum laika hti re shaloi, gara kaw grau chye mat wa ta nga ai, ngai ndai Japan mungdan kaw du mat ai shaloi, grau chye na wa ai. Gara hku tsun a ta nga shaloi, Karai Kasang gaw anhte a shingbi shara hte n-gun rai nga ai, ru tsang ai aten e karum na jin nga chyalu rai nga ai. Dai majaw, hkringding aga galai mat wa nna, nammukdara ka-ang a bum ni awam nga timung, hkaleng ni wung nga nna kanawng nga ai hte, dai ni rawt hta ai a majaw, bum ni ashun nga ma timung, anhte n hkrit ra nga ga ai. Mungkan sumla hpe yu dat ai shaloi, Google Earth ngu hku yu dat ai shaloi, ndai mungkan hpe mu dat ai. Htu! lamu ganghkau e, NASA de na tem dat ai shaloi, Japan ni mung dai de lung na wa tem ai, yu dat ai shaloi, hpa baw mu ai ta nga shaloi, mungkan gaw hka mung kata kaw e zunlawng zawn re na i, prut taw nga hpe mu lu hku re. Aten n lata ai sha hka kata de galoi mung mai lup mat wa ai. Hka kata kaw na mai prut pru wa ai. Ya hte Pakistan kaw e nang nawn ai da. Pakistan kaw nang nawn ai shaloi gaw, Panglai kata kaw na, Namukdara kaw na, zunlawng lang mi prut pru wa ai. Shiga madat ni na na re. Dai majaw Karai Kasang gaw dinghta mungkan ga hpe zunlawng hpe e shaprut dat na i, shing n rai, zunlawng hpe e i, shayu kau na i, Karai Kasang a lata kaw re. Karai Kasang gaw dinghta mungkan ga hpe e shi shinggyim masha matu ngu hpan ai re. Shinggyim masha ni Karai Kasang a ga n madat jang gaw, Sodom hte Gomora hpe shagrip kau ai zawn shagrip na re nga na chyum mungga kaw rawng ai. Dai majaw, dai ni gaw, anhte mungkan shinggyim masha ni yawng hte ga madat na hpe, Karai Kasang a ga madat na hpe Karai Kasang ra ai. Rai timung, n dang madat ai. Grau n madat ai sha grau law wa, grau n madat ai sha grau law wa rai jang gaw, jahtum e gaw Karai Kasang a pawt sindawng ai hte rai nna e, dinghta mungkan ga hpe shi jeyang na re. Dai majaw, Karai Kasang a man kaw e lani mi ndai dinghta mungkan gaw n nga mat wa na, prai mat wa na, jahtum ninghtoi du wa na ngu hpe anhte dum ra ai. Dai ninghtoi garai n du shi ai aten ladaw hta, anhte shinggyim masha ni gaw, tinang asak hkrung taw nga ai ten ladaw hta, myit malai lu na Karai Kasang hpe nawku na, daw jau na, Karai Kasang hpang de kayin wa na matu, dai ra nga re. Dai majaw, hpa n tsang ra ai, dinghta mungkan ga gaw lani hte lani hpa baw rai wa sa ta nga shaloi, hka mung, ndai hka panglai i, lani hte lani pinle ye myen apyeng a i, dai ma tsaw jat wa ai, da tsaw jat wa nga. Dan na mungkan gaw kahtet wa nga ai, ngu tsun ai. Mungkan kahtet wa nga ai, ngu gaw she kahtet law. Mungkan shinggyim masha ni Karai Kasang a ga n madat ai. Masha gaw gara hku, hpaji ninghkring ni gaw gara hku tsun a ta nga yang, e, dinghta mungkan ga gaw, e, shinggyim masha ni gaw hkai nmai ni i hpun maling ni mala ni hpe yawng kran kau nna, ecosystem hten mat ai majaw rai nga ai, ngu na tsun ai. Dai mung jaw na re, rai timung yawng n jaw ai. Karai Kasang shi control galaw re. Hpun kran kau gaw, Karai Kasang bai du shangun na re. Moi ningpawt ninghpang kaw na Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe dinghta mungkan ga kaw na maling mala ni i hpun kawa ni hpe hkai shangun ai n re. Karai Kasang shi nan hkai tawn da she re. Dan na shi nan masha n hkai timung Karai Kasang gaw bai prut shangun na i tu kaba shangun ai. Karai Kasang mai galaw sha re. Rai timung, Karai Kasang gaw jahtum ni na ninghtoi hta e gara hku di na ta nga, wan hte rai na e, mungkan hpe jeyang na re ngu tsun ai re. Dai majaw gaw, kahtet wa, kahtet wa re shaloi jahtum gaw, wan i hkru na yawng byawng mat na aten ladaw du na ra ai. Ndai gaw chyum mungga hku sa re. Dai re majaw gaw, hpungtang hpaji ninghkring ni ndai hpe lu stop galaw na i, lu jahkring na i, jahkring lu ai gaw jahkring jahkra sha rai na re. Rai timung, Karai Kasang a ga n madat ai sha, tinang atsam marai hte dang di lu ngu na re shaloi, Karai Kasang gaw dai aten ladaw du wa shangun na re. Dai majaw, anhte mungkan shinggyim masha ni gaw du na ra ai jahtum ninghtoi a matu anhte hkyen lajang nga ai ten ladaw re. This is the preparation period for the last day, ngu dai tsun ai. Jahtum ninghtoi a matu hkyen lajang ra ai aten ladaw anhte re. Dai re majaw, jahtum ninghtoi ngu gaw, mungkan shinggyim masha ni nang ra timung, n ra timung, lani mi gaw du wa na sha re. Dai ni anhte asak hkrung taw nga ai ni yawng hte gaw, ma kaji sha naw re shaloi gaw, e, nye ma lawan kaba wa u ga law, kaba wa u ga law, myit nga ai. Ma kaji sha ni, ma kaji ni mung, ngai grai kaba mayu sai law, nga na myit na re. Loi mi kaba wa sai nga shaloi gaw, e, gara hku nai, 10 ning, 16 ning dang, 20 ning dang rai shaloi gaw, grai tsawm nga law, grai hkrak nga law, nga na yawng hte jawm tsawra. 20 ning jan wa sai nga jang gaw, birthday party galaw rai shaloi mung asak n mai san ai nga de bai du wa. Ret ne i, n mai san sai. Hpa majaw rai ta nga yang, 20 ning jan wa sai nga jang, asak kaba wa sai nga ting, numa ni mung dinghku de ra ten mi lai wa sai kun, birthday cake mi byin wa sai kun, nga ni law law tsang wa lai i, amyu myu byin. Dai hku re. Rai na gaw, asak lami grau na kaba wa sai nga shaloi gaw, kaba mayu ai rai timung, 40, 50 ning nga jang gaw, gara hku rai ta? Grai naw kaji mayu zawn, Japan mungdan kaw ai magam bungli galaw ni, asak kaba jang bungli n jaw, shaloi gara hku galaw ta nga shaloi, asak 40 rai sai rai timung, na asak gade ta 20 ning nga e bang, bungli kaja lu na matu, jawm shakut taw lai. Rai timung, kaja nan laika buk kaw gaw kaga rai nga ai. Ni hku re. Rai de, tinang myit hpe gaw n mai masu ai re majaw gaw, hkrak sha chye lai i. Ngai naw kaji mayu zawn nga hkam sha ai. Rai timung, tinang gade kaji mayu timung, asak 50 ning, 60, 70 ning nga timung, naw kaji mayu ngu na gade shakut timung, n mai kaji ai. Japan amyu sha ni, Japan mungdan kaw yu dat ai shaloi, mungkan ting kaw e tsawm dik ai gaw Japan amyu ni re. Re i nga yang, nanhte myit n htau hkan ai, re n re i ngu shaloi gaw, Japan mungdan kaw e TV kaw madun ai shaloi, 40% ram gaw, gara hku rai nna lu sha yang hkam kaja ai, gara hku lu sha yang slim i byin ai, ngu ai hpa baw da. Diet hte seng na yawng pya taw nga, exercise galaw. Ngai America ga hkan du, Canada hkan du yu ai i, maigan mungdan shara shagu hkan e tsawmra mi du yu ai shaloi, kamana maka hpum ai di ai ni sumpum nga re. Japan mungdan kaw sumo ginsup ai ni hta jan nna kadai hpum ai n nga ai. Yawng hte gaw slim, mana maka set set ja ja, asak galu ai. Dai majaw mungkan ntsa kaw asak galu dik mungdan gaw Japan re ai da. Re ni? Dai majaw shanhte Japan amyu sha ni mung arawng lu na re, anhte mung arawng la ga ai. Rai timung, shanhte gade na hkra lu nga na re, gade slim hkra rai nna, gade e diet galaw timung, 100 ning jan lu nga na i? N nga sai. Gumgai nna dingla nna si mat na sha re. Lani mi na nhtoi hta, gade hkam kaja wa rai timung, ndai dinghta mungkan ga kaw na wa mat ra na re. Wa ai ngu ai gaw, tinang a destination ngu ai, tinang gara de wa na ngu ai pandai chye da ra ai. Dai n chye sha rai nna, hkam ja sai law ngu nna, hkam ja lam hpe hkrai ahkyak tawn rai nna, Karai Kasang hpe malap mali kau n mai nga ai. Karai Kasang gaw dai hpe anhte hpe shadum taw nga re. Dai majaw dai ni gaw, Karai Kasang a mauhpa chyeju hte, dinghta mungkan ga kaw nga ai ten daw hta mung, ruyak tsinyam hkrum chye ai. Hpa majaw hkrum chye ai rai? Chyum laika kaw gaw, Karai Kasang a ahkaw ahkang n nga yang, minit mi, second mi pyi asak n lu hkrung ai. Karai Kasang a ahkaw ahkang n nga yang, utsa langai mi pyi ga de n mai hkrat ai da, ga de hkrat ai ngu gaw n mai si. Nanhte gaw utsa hta pyi gaw mana maka manu dan ai ni re majaw gaw, Karai Kasang a ahkang n nga yang, lahkam mi pyi n mai htawt ai. Ndai hpe tum ra ai. Dai majaw Karai Kasang hpe malap mali kau n mai ai. Dinghta mungkan ga kaw yu sai, anhte ya ndai lamu ga, ndai lam hte seng na, anhte Japan ga kaw nga shaloi mu sai. Lai wa sai ten hta e, ngai shawng nan du shaloi 95 ning kaw e, Hanshin earthquake nga i byin ai, Kobe kaw e ngalim byin ai. Dai shaloi mung mana maka nta ni i mare ting hkru krawp mat wa ai. Dai hpang e ya hpa baw bai byin ai rai? Tsunami kaba i byin sai. Karai Kasang grai shadum taw nga ai. Ngai ndai mungdan kaw du jang grau chye wa ngu dai hpe tsun ai. Moi gaw nnang nawn ai nga hpe anhte buga hkan ai nga n chye gaw, loi loi sha shamu ai i, dai sha chye. Rai timung, nang tsunami e hka e mayu sha mat ai ngu mung kadai n mu yu ai. Ya nang kaw du hte kalang ta mayu sha mat ai. htinggaw pyi gaw nta sen hku rai na, sen gade hku rai na, mayu sha mat wa ai. Hka gaw grai tsawm nga ai, ngu yu taw nga. Rai timung, hka hte pawt wa jang, gara hku byin wa ai rai? Nyup! Hka e mayu sha mat ai, ndai lam byin. Dai majaw, Japan ni tsunami hpe hkrit ai nga, shi hkrit ra law. Re nei, rai timung, tsunami hpe mung Karai Kasang ahkang n jaw yang n mai byin ai. God of nature ngu ai, ndai mahkra hpe, mungkan mahkra hpe shi control galaw tawn da Karai Kasang anhte lu ai. Shi ahkang n nga yang hpa n mai byin. Taw dai hku nga jang gaw, gumlau nat hpe pyi gaw Karai Kasang a ahkang n nga yang, n mai gunglau shangun ai. Karai Kasang a shi ahkang nga, Yoba a labau hpe yu ai shaloi, Yoba gaw tengman ai re da. Shaloi Yoba hpe gunglau na matu, gumlau nat gaw Karai Kasang kaw wa ahkang hpyi nga, Chyum laika kaw rawng ai lu. Dai majaw, gunglau rai timung, asak kaw gaw shum hkra yaw yu, dai hku nga. Dai majaw, Karai Kasang a ahkaw ahkang n nga yang, gumlau nat pyi hpa n lu galaw ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, hkrung ai Karai Kasang re, dai ni du hkra anhte hpe woi awn ai Karai Kasang re, dai hpe anhte tum ra. Hpa dai hku nga jang, Karai Kasang ahkang n nga yang, hpa majaw ndai hku byin shangun ai rai? Ga san mai san ai. Karai Kasang gaw shi nan sumsing lamu ginding aga hkrung hkrung tum tum mahkra hpe hpan tawn da ai Karai Kasang shi re yaw, shi chyu sha Karai Kasang, kaga gaw Karai Kasang n re ngu hpe, mungkan shinggyim sha ni hpe chye shangun mayu ai. Dai majaw, dai hpe n chye sha malap mali rai na rai taw nga sai, mungkan ga a gumlau nat a woi awn ai de hkrai yawng nang mat wa sai nga jang, Karai Kasang n ra ai. Dai re majaw, dai hpe e adup nna e sharin shaga ai ngu ai maka kumla re. Hpa majaw, shi tsawra ai, kawa gaw shi tsawra ai ma hpe gara hku da? Adup nna sharin ai hte maren, Karai Kasang tsawra ai ni hpe sharin ai nga, n jaw na zawn i, teng nga ai. Hpa majaw nga yang, masha gaw pyaw pyaw rai na rai taw jang, Karai Kasang n ra ai. Karai Kasang nga ai hpe pyi n dum ai. Anhte asak hkrung lam kaw pyi yawng asin pye sai, yawng hpa mung okay re nga shaloi gaw, Karai Kasang hpe tum na aten pyi n ra, n rai i? Rai timung, yak hkak manghkang hkrum dat yu, machyi hkrum dat yu, Karai Kasang e hkye la rit law, n rai, ja gumhpraw hte n mai hkye mat sai majaw, Karai Kasang e hkye la rit, dai de du wa ai. Dai majaw, ru yak ai ten ladaw hta karum na jin nga chyalu re ngu hpe, dai hpe dum ra ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw shi nan ndai hku shayak dat ai hte, ndai gaw Karai Kasang hpe tum na matu re hpe, dai hpe dum ai. Shaloi ru yak ai ten daw hta karum na jin nga chyalu Karai Kasang anhte lu tawn da timung, ru yak n hkrum jang, anhte n dum ai. Dai majaw, hpa majaw dum ra ta? Shi chyu sha Karai Kasang re, shi chyu sha hpan Karai Kasang re, shi chyu sha asak jaw ya re. Dai majaw, shi hpe chyu sha nawku ging ai, shi hpe chyu sha daw jau ging ai Karai Kasang re. Dai majaw, ngai hpe dum rit, Israela amyu masha ni hpe e, yak hkak manghkang jam jau, ru yak tsinyam hkrum shangun shagu, shi hpe hkum malap kau mu, ngu tsun ai. Shi hpe dum na matu re ai. Dai majaw, shi hpang maga de grin wa na matu re ai. Dai majaw, dai ni anhte yak hkak manghkang lama mi byin sai nga jang, Karai Kasang hpe dum nna Karai Kasang hpe chye shaga ra ai. Chye shaga nna dai Karai Kasang hpe e dum sai nga jang, shi gaw anhte hpe e makawp maga la shaga yang htan ai Karai Kasang re. Dai shaloi mungkan shinggyim masha yawng shaga yang htan na i? Ga san mai san ai. Mungkan shinggyim masha yawng hte Karai Kasang hpe shaga na matu shi ra ai. Rai timung, Karai Kasang hpe n shaga ai sha, gumlau nat hpe sha shaga taw nga yang gaw, htan na n re. Dai hpe dum ra. Rai timung, Karai Kasang gaw dai ni hpe gaw tsawra nna, ru yak jahkrum shangun nna, shi hpang de du na matu galaw ai. Rai timung, Karai Kasang gaw free will ngu na shinggyim masha hpe ahkaw ahkang jaw tawn da ai. Nang nan dawdan u, ngai hte hku di u, ngu hku rai na, adip arip rai na, naw shangun ai Karai Kasang n re. Myit masin kraw lang mahkra hte Karai Kasang hpe tsawra shangun ai. Ngai hpe tsawra ra ai. Tsawra na i, n tsawra na i ngu na nhki hte re shada na, tsawra myit hpyi yang, i lu na rai? Lu na. Rai timung, tsawra myit ajet i? n jet ai sha lu na, Karai Kasang ra agaw tsawra myit ajet hpe she ra ai. Shi nan tsawra myit ajet re majaw, shi jaw dat ai tsawra myit hte shi hpe response bai galaw na hpe ra ai. Dai majaw, anhte hpe shadum ai re ngu dai hku rai na, n-gun jawm la ga. Dai majaw, dai ni nang kaw yu ai shaloi, Esaia laika daw kaba 13 kaji 13 kaw hti yu ga, Karai Kasang pawt sindawng ai nhtoi hta sumsing lamu hpe ashun awam dat nna, ginding aga gaw htawt sit mat na ra ai, myit tsun ai. Dinghta mungkan ga kaw e, Japan mungdan kaw yu yang pyi, ndai hku rai na i, lamu ga gaw, hkarang gaw hpa baw tai ma, bum tai mat wa, bum ni gaw i, hkanawng tai mat wa rai na, dai zawn re grai byin ai. Masha law law, ya ndai shingran mu tawn da ni, sumla ni tem ai shaloi, Japan mungdan kaw e nnang nawn kaba wa shaloi, gara hku byin mat wa na i, dai na na sha htaw, jan kaw na i, jan gaw gyi hkrat mat wa na hpa baw rai na ta? Mungkan ga de e dai jan gumding ni i, kaji ji ni yu wa re shaloi gaw, dinghta mungkan ga gaw hkru krawp mat wa na lam, dai tsun nga ai. Dai ni gaw, Chyum laika kaw nna mahta na shanhte galaw da ai lam rai nga ai. Dai hpe mung anhte n byin na gaw n tsang ra, lani mi gaw byin chyalu re, dai majaw dai hpe anhte gaw preparation galaw tawn da ra, tinang maga de ready byin ra ai. Dai hpe e anhte mu lu hku re. Shakawn Kungdawn 27 kaji 39 kaw mung, dinghpring ai ni a hkye hkrang la ai lam gaw Yehowa kaw na rai nga ai. Ru tsang ai aten hta e shi shanhte a makawp maga rai nga ai. Yu, dinghpring ai ni gaw Karai Kasang hpe chyu sha kam ai n rai i? Dai majaw gaw, dinghpring ai ni gaw masha hkye la na n re ngu kam nga. Ya, n dinghpring ai ni gaw masha hpe hkan kam taw ai. Dai majaw, anhte buga ginra de majan byin ai shaloi rai timung, dinghpring ai ni gaw anhte hpe American ni mung lu hkye na n re, Miwa mung lu hkye na n re, India ni mung lu hkye na n re, anhte hpe hkye hkrang la na gaw, sumsing lamu na Karai Kasang chyu sha re ngu nna e marawn jahtau ai gaw, dinghpring ai ni a nsen. Dai majaw, dinghpring ai ni a marawn nsen hpe Karai Kasang madat mara nga ai. Kamsham ai ni yawng hte a akyu jawm hpyi ai shaloi, Karai Kasang magam bungli law law galaw ai. Gade ram laknak kaba hte kapaw rai timung, Karai Kasang a lamu kasa ni hpe dat nna, i, shingga da ya ai re majaw gaw, kamsham ai ni kaw wa hkrum hkra gaw kaji kajaw sha re. Ya anhte myu sha ni a shawng lam de e, ruyak tsinyam lai wa sai de na, grai hkrum ai nga n rai i? Lai wa sai lahkawng ning, janram hta mana maka majan byin sai, ndai laman hta pyi gaw, hkrat sum ai ni gaw malawng maga gaw hpa baw rai ta nga yang, Karai Kasang hpe manoi manat nna Karai Kasang e nga na marawn jahtau ai ni, n hkrat ai ram re. N dum shami dinghta mungkan ga kaw na pyaw let ai re n rai i? Pyaw mayu, sha mayu rai na, lu lai, sha lai i, lu pyaw, sha pyaw re shaloi gaw, dai zawn re ni gaw malawng maga hkrat sum ai hpe chye lu ai. Ya hte sha, nhka ga mare kaw e, htaw, Mali Mai Wa lawng e, Putau maga de le, dai maga de nhka ga mare kaw, manghkang byin ma ai. Shanglawt hte e myen ni gap hkat taw ma ai da. Gap hkat ai shaloi nhka ga mare kaw na hpung up hpe mung zingri, hpung masha ni hpe zingri, hpang na lang gaw gara hku di sa ta nga shaloi, kalang mi pai htim lung na, mare ting hpe shang sat shamyit kau na ngu nna hkyen lung wa ma ai da. Dai shaloi she, shanhte gaw dai hpyen la ni mare ting hpe sat na, nat na, shamyit kau na ngu nna lung wa ai shaloi she, shanhte gaw dai nhka ga mare na bum ntsa kaw she, ndai wudang i, wudang hpe e sumla hpe mu ai shana e, dai kaw shana tup wan tu na i, dai hku rai taw hpe e mu rai na, shanhte hpyen la ni hpe shingran jaw jang she, shanhte lung mat wa rai na, nhka ga mare kaw du shaloi gaw, nanhte htaw ra nhka ga mare, dai bum kaw e, nanhte wudang ni sha jun da ma ai rai. Hpa law ngu nna san rai jang, hpa majaw san ai rai nga jang she, anhte dai kaw e, wudang kaw e, wan htoi tu nga hpe anhte mu ga ai, dai majaw ndai ni hpe, ndai mana maka htoi leng ai hte rai na i, dai hpe mu rai majaw gaw, anhte Karai Kasang hpe hkrit mat saga ai, dai majaw, nanhte hpe anhte shut kau ai, ngu na, hpung up wa hpe mung tawngban, dai mare masha ni hpe mung tawngban ai da. Ngai, Jinghpaw, hpa wai, KBC website kaw e mu ai, mu hti ai, nai mu ai. Dai re majaw gaw, anhte ndai lam tatut byin ai hpe dai hku re majaw, ndai gaw, Jinghpaw Wunpawng sha ni, amyu sha ni, maigan mungdan shara hku e du taw nga ai ni ma, amyu ting yawng hte, Hkristan ni akyu jawm hpyi ai a marang hta yawng sat shamyit kau na rai timung, dai kaw na pyi Karai Kasang gaw hkye mawai la ai, ngu ai, maka kumla ndai kaw mu lu ai. Dai majaw, ru yak hkrum ai aten ladaw hta krum na jin nga chyalu Karai Kasang re, anhte lu ga ai. Dai hpe kamsham ra ai. Dai majaw, ndai kaw e, Yeremi laika daw ba 17 kaji 17 kaw mung, ru yak hkrum ai nhtoi hta nang gaw nye a shingbi shara rai nga ai. Anhte a shingbi shara kaga n mai byin, masha hpe sa shanat yang, hpa baw rai ta, shut chye ai. Masha wunawng wuba grai law ma ai ngu na, dai hpe e, masha kaba re ngu na, amyu kaba rai ma ai sa shamyet yang, shut mat chye ai. Hpa majaw, masha gaw masha rai, masha gaw galoi n hkum tsup ai. Rai timung, Karai Kasang hpe shingbi yang, galoi rai timung, shut ai ngu n nga. Dai majaw, Karai Kasang hpe chye shingbi ga ra ai. Karai Kasang hpe shingbi chye wa gaw a lu nga ai. Yoela daw kaba 3 kaji 16 gaw, Yehowa gaw shi a amyu a shingbi shingwung shara, Israela kashu kasha ni a ngang ai hpyen dap rai nga ai. Israela amyu masha ni hpyen dap i lu ma ai rai? Lu ma ai. Rai timung, Israela amyu masha ni lu ai masha e n mu ya ai hpyen dap gaw Karai Kasang re ai, yu. Anhte amyu sha ni yawng mu mada ai hpyen dap gaw, laknak kaji kajaw lang ai hpe mu na n rai i? Rai timung, kamsham ai ni, myu sha ni yawng hte a hpyen dap gaw, masha e myi hte n mu lu Karai Kasang re ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw anhte a hpyen dap re majaw gaw, Karai Kasang hpe kamhpa ai shaloi, shi nan yawng lit la kau ya ai. Dai hpe ahkyak anhte chye na hkawn hkrang ra nga ai. Dai majaw, Esaia daw kaba 54 kaji 10 kaw, bum ni sit wa nna, kawng ni htawt mat lu timung, nye a n-gawn, nye a n-gaw n-wai, n re de wa matut mai nga, nye a n-gaw n-wai ai myit nang kaw na sit lu na n rai. Nye a ngwipyaw ai ga shaka hpe mung dawm la lu na n rai, nga nna nang hpe matsan dum ai Yehowa tsun nga ai. Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang tsawra ai. Dai majaw, ya anhte labau kaw e chyum mungga kaw yu dat ai shaloi, Israela amyu masha ni Egutu mung de du mat ma ai. Egutu mung kaw du ai shaloi, shanhte gaw Karai Kasang a chyeju hte rawt jat galu kaba wa nna, Goshen ngu shara kaw e shanhte nga mu nga mai rawt jat wa ma ai. Shin marai 70 sha dai de yu mat wa nna, Egutu mung de yu mat wa shaloi, jahtum e 40 ning, 400 ning ram re shaloi gaw, masha sen hkun ram du hkra law htam mat wa ai. Shaloi Egutu masha ni gaw myit tu mat, hkrit mat, kajawng mat. Kai, ndai ni rawt jat wa gaw, mungdan ting hpe pyi up kau na hku she rai wa sai, n mai sai, dai majaw, manat sat kau ra ai, i, la shangai jang manat sat kau ra ni, galaw ai. Rai na she, la sha shangai jang hka de kabai bang kau na matu, galaw ai. Anhte tum re. Rai timung, Karai Kasang hpe hkrit ai nasma ni i, n galaw ai. Shaloi gaw, dai hku zingri yang sha n ram ai nga na Israela masha ni hpe wut dup shangun gumhpraw gaw n jaw, kam ai hku zingri zingrat rai na galaw. Shaloi Israela amyu masha ni gaw, i machyi, ru yak hkrum sai, jam jau hkrum sai, nni nkri hkrum sai, dai shaloi Hparao hkawhkam e hkye la rit law nga n marawn ai. Gara hku marawn ma ai rai? Karai Kasang e hkye la rit law ngu na marawn ai. Karai Kasang hpe hkye la na matu marawn ai. Dai re ai majaw, Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni, Hebre masha ni zingri zingrat hkrum ai hpe Karai Kasang na ai da, mu ai. Dai majaw shanhte hpe matsan dum nna, Israela mungdan kaw e mayam wa yam taw nga ai, Egutu mung kaw mayam wa yam taw nga ai Israela masha ni hpe hkye la na matu kawan katsan ngai du sa na re nga, shi du sa gaw Mawshe maga hku rai na du sa nna hkye la magam bungli galaw ai. Hebre masha ni hpe Egutu masha ni adup zingri yang kadai machyi ai rai? Karai Kasang machyi ai. Hpa majaw machyi ai? Hebre masha ni hpe, Israela, Yuda masha ni hpe she, Egutu masha ni adup yang Karai Kasang hpa majaw wa machyi ai? Karai Kasang gaw Abraham hte ga shaka tawn da sai. Abraham gaw Hkalde mungdan kaw naw nga taw nga ten daw hta, lata la nna, Abraham, nang htaw nga chyu hte lagat jahku lu ai Hkanan ga de sa u. Na a amyu gaw law htam jat wa na re, na amyu gaw nye amyu, ngai gaw nanhte a Karai Kasang rai na yu. Dai majaw Israela amyu gaw kadai amyu da aw? Karai Kasang a amyu. Karai Kasang gaw shanhte a Karai Kasang. Dai rai majaw, nang hpe shaman ai wa hpe ngai shaman na re, nang hpe dagam ai wa hpe ngai dagam na re nga nna, Karai Kasang gaw Abraham hte hpa baw galaw tawn da ai? Ga shaka tawn da sai, ga sadi tawn da sai. Dai re ai majaw, Abraham a aru arat rai nga ai Israela amyu masha ni, Yuda amyu masha ni, Hebre kaw na ni i yu hkrat wa ni hpa baw rai ta? Egutu mung kaw zingri zingrat hkrum ai shaloi, shanhte hpe adup yang, shanhte hpe zingri yang, kadai machyi rai? Karai Kasang machyi ai. Dai majaw, dai ni anhte ndai hpe dum ra ai. Anhte hpe adup yang, tsun mayu gaw, kamsham ai hpung, Karai Kasang a kamsham ai ni hpe, Karai Kasang hpe kamsham ai ni hpe adup yang, Karai Kasang machyi ai. Dai ni lai wa sai ten daw hta e, anhte myit malai hkalup n hkam ai sha rai nna e, Yesu hpe hkye la madu ngu na n yin la sha, naw nga hkawm yang gaw, tinang hpe sa adup timung, Karai Kasang kalang ta machyi na n re. Tinang a kasha hpe adup ai mu jang, kawa gaw i machyi, machyi ai. Dai hte maren Karai Kasang lata la ai amyu, Yesu Hkristu hpe hkye la madu, asak madu ngu na yin la hkap la kamsham sai ni anhte gaw New Israel nga re. Abraham a aru arat tai lu ai, Yesu Hkristu a marang hta anhte tai lu majaw gaw, dai ni anhte hpe adup zingri shaloi, kamsham ai ni hpe adup zingri shaloi, sumsing lamu Kawa Karai Kasang gaw i machyi lawm na, machyi lawm ai. Dai majaw, Karai Kasang e, karum la rit law, Wa e, karum la rit law ngu na marawn dat ai shaloi, shinggyim kawa lu karum na n re ai, kadai lu karum na re? Karai Kasang, sumsing lamu na Karai Kasang Wa karum lu na re. Dai hpe anhte dum ra. Dai majaw, lai wa sai ten daw hta gaw, ngai grai shaga le, rai timung, n htan ya, ngu na re. Tinang gaw kasha rai n rai sha yang, shaga yang gaw, kalang ta htan na i? Dai hpe myit dum ra. Dai majaw, nang ngai gaw Karai Kasang a kasha ajet rai sani? Dai hpe myit dum ra ai. Yesu Hkristu hpe hkye la madu, asak madu, Karai Kasang a kasha rai ngu na myit masin kraw lang mahkra kaw na yin la hkap la na, Yesu Hkristu a wenyi hpe up hkang shangun ai a marang hta e, Yesu Hkristu a wenyi lu la sai majaw, Kawa Karai Kasang hpe Wa ngu na mai shaga sai. Dai a marang hta, anhte gaw Karai Kasang a kasha tai lu sai. Dai rai majaw, Karai Kasang a sha ku kaw anhte rau sha shang sha lu ai ahkaw ahkang anhte lu la ai. Dai ni Yesu Hkristu a shana shat sha poi sha ku hta, Yesu Hkristu hpe yin la hkap la kamsham na hkalup hkam la sai ni yawng hte jawm sha na re. Dai gaw Karai Kasang a dinghku masha tai sai ngu ai maka kumla hpe shapraw ai lam rai sai. Dai majaw, dai ni anhte Yesu Hkristu a shana shat sha ku, Karai Kasang a sha ku hta lani mi hta e anhte rau sha wa dung sha na re hpe, chye na hkawn hkrang nna Yesu Hkristu a sha ku hta shang lawm sai ni anhte gaw, kawa lu ai ni re, sumsing lamu na kawa anhte lu ni re majaw gaw, shaga yang, anhte shaga dat yang, sumsing lamu na Kawa Karai Kasang gaw htan ai. Shi htan ai shaloi kadai hpe jai lang na rai? Karai Kasang gaw anhte kaw du sa na matu i yak ai rai? N yak ai. Karai Kasang jai lang ai gaw lamu kasa ni hpe jai lang ai da. Lamu kasa gaw lawan dik htum ai da. Mungkan ntsa gaw lawan dik htum ai gaw myi hprap rai nga n rai. Myi hprap hta pyi kraw grau lawan ai gaw lamu kasa re da. Lamu kasa gaw jin jin, ya ngai gara de gat ra na ta nga, jin jin ready re majaw, Karai Kasang gaw ga hkaw mi tai hku yaw, nye kasha jam jau sai nga ta, kalang ta sui. Myit dat e kalang ta du ai. Karai Kasang gaw dai zawn re Karai Kasang re, mauhpa chyeju Karai Kasang, anhte hpe hkye la na matu jin nga chyalu ngu dai rai nga. Karai Kasang a lamu kasa ni gaw nga leng jawn ra ai, n jawn ra. Lagaw leng jawn ra ai, n jawn ra ai. Saika jawn ra ai, n jawn ra ai. Motoka jawn ra ai, n jawn ra. Nbungli jawn ra ai, wanleng jawn ra ai. Traffic jam mung hpa n tsang ra. Karum na jin nga chyalu, ya shaga yang ya htan ai Karai Kasang anhte lu tawn da re. Dai re majaw, dai ahkaw ahkang hpe anhte kamsham ai ni malap mali n rai ga. Karai Kasang kaw e shaga yang htan ai Karai Kasang kaw anhte chye shaga ga. Shaga na matu Karai Kasang kaw anhte akyu chye hpyi ni rai ga. Akyu hpyi ai kaw e n-gun ja ai prayer warrior ni anhte byin tai hkra shakut ga. Rai nna e, shaga yang htan ai Karai Kasang re hte maren, Karai Kasang gara hku htan ai ngu hpe chye na hkawn hkrang na matu, asak hkrung ai mungga hpe mung i, jawm hkaja, hti ga ja nna, Karai Kasang a mungga kaw e kabu lu ai, shani shana myit mang ai asak hkrung lam kaw e hkawm sa ga, shaloi gaw awng padang lam, Yehowa Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai, shaga yang kalang ta htan nna mahtai jaw ai Karai Kasang anhte hpe mahtai jaw na re. Mungga madat ni yawng a ntsa hta Karai Kasang a chyeju hpring tsup nga mu ga law. Amen. Asak hkrung ai mungga len shalai ya ai, sagu ram wa hpe Karai chyeju kaba sai hku re.